Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа администрацинче ӗҫлекенсем, депутатсем тата паллӑ ҫынсем хулари предприятисенче тӑрӑшакан халӑхпа тӗл пулусем йӗркелеҫҫӗ, ветерансене чыслаҫҫӗ. Электроаппарат заводӗнче вӑй хуракансемпе Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов летчик тӗл пулчӗ. Шупашкарти электроаппарат заводне 1941 ҫулта никӗсленӗ. Вӑрҫа пула Ленинградпа Харьков хулисенчи электромеханика цехӗсене Чӑваш Ене куҫарса килме йышӑннӑ. 78 ҫул хушшинче заводра 10,000 ҫын вӑй хунӑ. Паян кунта тӑрӑшакансем 3 пине яхӑн. Ветерансен пӗрлешӗвӗнче вара 2,5 пин ҫын. Вӗсен йышӗнче 93 ҫулти Георгий Карпилов. Электроаппарат заводӗнче вӑл 1942 ҫултан пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑрӑшнӑ. Шупашкарти пӗрремӗш светофора та шӑпах Георгий Давыдович вырнаҫтарнӑ, хӑех ӗҫлеттерсе янӑ. Ветерана Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ медаль парса чысларӗ. Ҫак пысӑк хисепе заводри персоналпа ӗҫлекен директор Сергей Кольцов та тивӗҫрӗ. Тӗлпулура хӑнасене хула аталанӑвне сӑнлакан видеоролик кӑтартрӗҫ, завод ӗҫӗ-хӗлӗпе тата кунта кӑларакан хатӗрсемпе паллаштарчӗҫ. Музейра Николай Гаврилов та хӑйшӗн ҫӗнӗлӗх уҫрӗ. Ҫак приборсем, ҫак выключательсем любой самолетра, любой вертолетра, кабинӑра питӗ нумай. Вӗсем АЗС-сем теҫҫӗ, автомат защиты сети. Ҫак выключательсене пирӗн заводра кӑларнине эп ку таранччен пӗлмен. Халь пӗлтӗм те, ман чун савӑнчӗ, ҫавӑнпа та хамӑр заводра ӗҫлекен рабочисене пурне те телей сунасшӑн, сывлӑх сунасшӑн, малалла та лайӑх ӗҫлемелле пултӑр. Хула пурнӑҫне пысӑк тӳпе хывнӑ электроаппарат завочӗ ветерансен тӗслӗхӗпе хӑватланса аталаннӑҫемӗн аталанса пырать. Шупашкарӑн 550 ҫулхи юбилейӗ тӗлне кунта историе упрассипе тата тавралӑха хӑтлӑлатассипе чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Пирӗн электроаппарат завочӗ хула 550 ҫул тултарнӑ ятне халалласа стендсем уҫрӗ. Сылтӑм еннелле пӑхсассӑн унта чи паллӑ электротехниксен скверне тӑвать. Картишӗнче иртетпӗр пулсассӑн унта предприятин историйӗпе паллаштаракан стендсене курма пулать. Ресурс центрӗнче вара музей уҫнӑ. Хула кун-ҫулӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ытти предприятисенче те, ҫавӑн пекех культура, спорт тата вӗренӳ ҫурчӗсенче ҫакӑн евӗр тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.